Sie bugwodia Kisii Central omusike Wilfred Munyenye Yoge nigarure ogosegeta guchiase abaibuli bonsi kubwaterana eri ogosira chisemi. Omusike Munyenye uyuikirana asege ikaro gie kamati enene yesukuru yegekomo ni naboigo abaibuli nigo boigo abagakoerera igatie miroberio eri Munyenye aberega kubeka ensemo erikoene kibuna ngosira ari chisemi kubwaterana n'omugavana bwe county ya Kisii omusike Paul Simbarati naboigo omujumbe bwe bunge ya Nyaribali Masaba omusike Zahir Janda gosira cheskuru chonsi omusike Aaron Ototo Nyaingiri na roboti ru aso wikirano CD ase kaunti ya Kisii kaukwana ase skuru yoboroso yake kom Munyenye nigakwanira kwena no kwero ngoli go chiase aborokigwa naboigo okolikwa kwa warokia we skuru eyu arani muno ekrasi ya ACD ngasa metinye bere yaetire bono short listing yagendrete igo abalimu balia ba ICD nande igoromba renge buaye amangana feeding program kolengera lyo mwaka oyo abali babwata abana ICD classroom bagole tulero nabandi bagocha Kisii county asobora ibwo mugabano ito Paul Simbarati igatebeta abana wikabanywa mabere banyore nakagati balie ababwatani beskuru yo asansamo yabo nigo bane kibuna ogobwaterana ngoganiri erigosukia eskuru yobosio bakurawa no morokyo monne beskuru yo nigo baerera boigo amagendero ayuagendete kwena kigwa ase eskuru yo. So kwa shule tuko na walimu wengi na walimu wanafanya kazi vizuri na tunasaidiwa pia na mheshimiwa wetu hapa. Wakati tuko na shida tunamwambia na anatuelekeza vizuri na tunaendelea na yeye kazi vizuri sana. Mwaka ulipita tulipewa madarasa mawili ya grade 9 na kwa mwaka huu CDF inatujengea madarasa huko chini, wanatupatia madarasa 8 at story building. So ujenzi umeanza. Ekerenga gyeitekenene na abana academic performance yani abana basome kero mwana amanye saa koraki saa gosoa with the CBC CBA CBC CBE ega nage kwana intentionally eko na batutanta inego tari boigo o sinyo tabana CPC CPE lakini ende CPE tari boigo goikobe onaye muno moibori Munyenye boigo niganekia okobwaterana kwaya no mugavana bwe county ya Kisii omusike Paul Simbarati erigokinia amagendero asaboigo akwanira obwagashi bwe birasi 5 na 3 ebyo bigendete kwagachwa ase skuru eyo wetera sokosirwa no mujumbe bwe bunge Nyaribali chache omusike Sairi Chanda contract anjaja ekanyora mwabekira ali egento keria structure eri atambro erinda abana barasomere sauri twatagura mata wetera so muradi bwo muchumba ito Sairi Chanda again time egento keringo kerusimore tonyore kerasi ekiyagi ICD asobura iwoyo minto gabana Simbarati amona inche Wilfred Munyenye Yoge igasa mangana magendero morocho muchumba ito Nyaribali chache igarwete 2.9 million ekeronara nechinke nkamugasa kagenda nona samatanga kaenda skiretio kamotebia 2.9 inchigo kora kende bono nato ete 18 million okore birasi ebyo erinde biere eine gasi yaito eritua mwagite chikura noni nje yenga kora ne gasi yaino mwagite chikura igo muradi yogwetera chair na PTA ndotage tiorare kibese ikira account yaito chingakie checho nigo omusike Yoge abolia okobwaterana gati ya borokia na boigo abaiboli erigotanga aborokyo gotomato mwachibesa korwa ase eskuru na ya principal ne committee yao moko na goseri abana lyo kabaichule para ngo imoka mambia banyora abana baikire para digo muibuli yache muikaransa bisi abeke amakakati abeke amapatano ngakiagwa kana kibese pakege egoli libaetati nombo no karungo rwonega ngo chikorigere ye para nanyora abana bakoreteki Aaron Ototo Nyaingiri Gatembe TV